Uppbygging þjóðgarða á miðhálendi Íslands verður að vera gerð í sátt við sveitarfélög, landeigendur og aðra nýtingarréttar hafa. Sérrétt staðaskipulagi og allri umgjörð þjóðgarða geta þeir ekki aðeins verið hluti af markvissum aðgerðum á sviði náttúruverndar, heldur einnig skapa ný tækifæri í atvinnumálum um allt land. Tryggja verður öruggan raforkuflutning um allt land ásamt sjálfbæri nýtingu orkuauðlinda. Þá þarf að tryggja ferðafrelsi um hálendi Íslands, burt séð frá ferðamáta hvers og eins. Eigi að auka umsvið þjóðgarða á hálendi Íslands þarf ávirðingun að vera ljós fyrir þá sem nýta og njóta hálendi sinn. Þið taka ekki af skarmið hvort að það á að vera þjóðgarðar á hálendinu. Þið tala ekki um hvernig á að venda hálendið ef að það verður ekki þjóðgarður. Og í svarinu alltaf mikið rætt nýtingu hálendisins. Það að segja hefðbundna nýtingu, ekki það nýtingu sem felst í vernd hálendisins. Þannig að þetta fast. Já, þetta svar kemur inn á ýmsa þætti hvað var þar stofnun hálendis þjóðgarð, svo sem aukin atvinnutækifæri sem er vissulega rétt. Það er stór plús við þjóðgarð. En það mætti vera mun meiri áhersla á náttúruverndarvinkilinn sem er náttúrulega miðjan í því hvers vegna sé verið að reyna að stofna á þjóðgarð. Það er náttúra fyrst og fremst og það er langtum hugsunum sem vantar þitt svar. Þannig að það svar stendur ekki alveg fyrir mig. Ja, þessi megin markmið sem að þú taldir upp er nú kannski ekki þau megin markmið sem að ríkisstjórnin var að vinna með á kjörtímabilinu, heldur kannski markmið landverndar. Ég vil segja að við höfum þá sýn að við viljum vernda hálendið. Við höfum þá sýn að skipulagsvaldið eigi að vera áfram hjá sveitarfélögunum. Sveitarfélögin mega gjarnan eflast. Þau geta líka beitt fyrir sig svæðisskipulagi. Við viljum sjá frjáls og för fólks, gangandi, ríðandi, hjólandi og akandi hálendið en á auðvitað og skipulögum hérna vegum sem jafnvel þá þarf að byggja upp til þess að hinni nýju rafmagnsbílar og minni farartæki komist Við sjáum fyrir okkur að það þurfi að tryggja bæði nýtja réttarhöfum sambærilega rétt og verið hefur. Þannig að það komi til þjóðgarðar sem að við útilokum alls ekki, þá þurfum við hann að gerast með sama hættu og Vatnajökulsþjóðgarður stækkaði. Hægt og rólega, það má skoða þjóðgarða í kringum Jökla og það má skoða hérna að hlutinni gerist í takt við vilja heimamanna og sátt landsmanna allra. Já, þetta svar er góð byrjun. Það sýnir að flokkurinn hefur sýn það að náttúruvernd sé það sem að liggur svona grundvelli í því að stofna þennan þjóðgarð. En hins vegar stangast aðeins á við það að vilja byggja upp vegi sem að það myndi þá auka flæði fólks og auka álag á þessi viðkvæmu svæði sem að verður þá verið að reyna að venda með þjóðgarðinu. Þannig að það vantar þessu upp á aðgerðið til þess að vernda hálendið þó að það sé sýni. Þannig að svar stendst ekki alveg. Já, það mjög jákvætt í svarinu að Framsóknarflokkurinn kemur inn að það hvers konar önnur vernd hálendi gæti hlotið en annað en þjóðgarð eða að flokkurinn er á móti því sem að kemur kannski ekki alveg afgerandi fram. Það er smá misskilningur en sjálfbær landnýting og frjáls fyrir fólks er hluti af þjóðgarði. Það er það sem þjóðgarði felur í sér, þannig að það er ekki andstætt þjóðgarðhugsuninni. Því miður þá mun bútasaums vernd hálendisins, það að stofna marga litla þjóðgarða þá hluti það sem er mest sagt það mun ekki tryggja vernd viðkomustu svæðina sem er í mestri hættu. Þannig að þetta svar stendst ekki. Viðreist styður öflugt þjóðgarða fyrirkomulag. Ekki bara vegna náttúruverndar, heldur vegna þess að þjóðgarðar geta verið grundvöllur verðmætasköpunar og atvinnusköpunar ef við höldum rétta máli, grundvöllur framfara. En það er óskynsamlegt að reka nokkra mismunandi stofnarir utan þjóðgarða landsins. Það þarf skýra sýn og miðlægan grunn sem stýrir þessu mikilvægu verkefni. Og þess vegna leggur Viðreist til að þjóðgarðurinn landsins verði komið undir sömu rekstrareininguna til að við getum rýtt okkur reynslu allra aðila. Það er ómögulegt að ræða fyrirkomulega hálendisþjóðgarðs án þess að ræða helstu áhrifaþætti garðsins. Án markvissrar beitastýringar væri við til dæmis að venda auðnir og það gengur ekki.
við þurfum að endurheimta vistkerfin á hálendinu sem annars staðar. Þjóðgarður þarf líka að stuðla að góðri stýringu ferðamanna og vera fjármagnaður til þess að geta sinnt í hlutverki. Það vont ef það eru staðir á korti fyrir ferðamenn en enginn sér að halda utan stýringu, utan upplifun eða vend fyrir ágangi. Og síðan það kannski flóknasta spurningi fyrir okkur, hvar liggja mörkin milli framtíðar orkuöflunar og hálendisþjóðgars. Ef á stíðastu vendaflokka sem leið heimila orkuöflun innan þjóðgarsins, þá morgunljóst að það þarf að gera ríkari kröfur fyrir slíka uppbyggingu. Þetta hluti þess sem við viðreist viljum sjá unni með í tengslu við hálendisþjóðgarinn, en það krefst svona verkefni þess að við leggjum öll spilin á borðið. Það þarf að rýna í kjölinn á því hvers konar vendaflokkar eru lagðir til, hvaða reynslu við höfum öðlast af rekstri annarra þjóðgarða og kannski ekki síst hvaða reynsla hefur skapað erlendis. Ég trúði að við finnum réttu leiðina og að hálendisþjóðgarður verða veruleika. Mjög jákvætt að í svarinu kemur fram að það mikil þörf á einni stofnun sem séu náttúruverndarmál á Íslandi og að þjóðgarðar eru grundvöllur framfara. Þetta mjög heilbrigt og jákvætt viðhorf. Það aðeins svo mikil daðra við virkina sinna í þessu svari og ekki kemur alveg nógu skýrt fram hvort það Hanna Katrín eða Viðreisn sem vill fá hálendisþjóðgarð en ég gef þeim benefit of the doubt og segi mjög naumlega staði. Já, þetta svar sýnir það að virðist vilja hálendisþjóðgarð sem mjög jákvætt og þau virðist líka hafa sýnað að hvernig skipulagið þessi er vera háttað. Þannig að það er annar jákvæð punktur, þau virðist þá fælt í þessu, að það er svo óvissa í svarinu hvað varð orkunýtingu og það finnst mér erfitt að taka ákvörðun það hvort þetta stendst eða fellur, en ég heldur þetta nefnilega Er allir sammála að venda hálendið. Menn greinir hins vegar á en leiðir og það hvort þjóðgarður sé rétta leiðin til þess. Miðflokkurinn hefur gagnrýnt á aðferðafræði sem birtist í frumvarpi umhverfisráðherra sem síðan reyndist ekki njóta stuðnings meirihluta á Alþingi. Þá sýna kannanir að mikill meirihluti landsmanna hefur efasemdir ágæti frumvarpsins. Sveitarstjórnir og frjáls samtök allt land sem vinna verndun og varðveislu hálendis sinns nú þegar á mótmælt þeirri ólýðræðslegu stofnanuhugsun sem birtist í þessu frumvarpi. Miðflokkurinn vill halda fram að styðja og efla heimamenn til að halda utanum og varðveislu og nýtingu hálendisins. Hálendisþjóðgarður myndi ógna enn meira þeirri óspilltu og dýrmætu víðernum hálendisins með því að stimpla þau sem þjóðgarð. Sá stimpill myndi margfalda þann fjölda ferðamanna sem annars myndi sækja það heim. Verndun hálendisins fæst ekki með markasetningu þess. Á alþjóðavísu í þeim vafa sem var tilgangi að fjölga ferðamönnum og svæðinu. Viðhald núverandi vegaslóð er hins vegar góð og nauðsynleg leið til að tryggja ferðafrelsi ólíkra hópa, sporna gegn utanvegaakstri og auka atvinnutækifæri þeirra sem best þekkja til á hálendinu. Tryggja þarf aukið samstarf milli ólíkra hagsmuna aðila sem þó eiga það eitt sameiginlegt að vilja vernda og njóta óspilltra náttúru á hálendi Íslands. Viðflokkurinn telur nauðsynlegt að efla eftirlitsgæslu á hálendinu. En slíkum mætti ná fram með öðrum leiðum en stofnanavæðingu þess. Hér eins og endranær er mestu vert að ná sátt umhverfisvænustu lausnirnar. Já, mér finnst ekki rétt að fyrirkomulagið eins og það var lagt fyrir þingið hafi verið ólýðræðislegt. Mér finnst að frumvarpið hafi lagt upp með það að lýðræðislega umboðið sem að ráðherra hefur er það sá lýðræðislega vinkill sem að hefur verið að taka og mér finnst það alveg réttlætanlegt að stimpillinn sem er talað sem að þjóðgarðurinn myndi setja á þessi dýrmætu svæði væri frekar til þess að það verði að stýra og beina umferð ferðafólks á hálendinu betur til þess að setja svona ramma utan á hvernig þetta verði að svæðin betur fyrir ferðafólki frekar en að auka og þetta svar stendst ekki. Já, það ekki rétt að verndvaldi auknu álagi heldur eru þjóðgarðar einmitt leiði til þess að stýra nýtingu í gegnum ferðaþjónustu samfara vernd þannig að ferðaþjónustan gangi ekki á auðlindina sem er óspillt íslensk náttúra. Að auki var ekki spurt frumvarp umhverfisráðherra í spurningunni þannig að þetta fall. Píratar hafa lengi stutt hugmyndir þjóðgarða á hálendinu eins og reyndar stór hluti þjóðarinnar. Það svona sorglegt að fráfærandi ríkisstjórn náði einhvern veginn að koma hálendisþjóðgarðinum í mikinn rembihnút á kjörtímabilinu. Inn á þingi þá gagnrýndum við sérstaklega þá óskiljanlegu eftirgjöf sem ríkisstjórnin gaf af
kjarnagildum náttúruverndar þannig að það var enn opið fyrir allt og mikla ósjálfbæra nýtingu hálendisins. Við hljótum að geta sammælst um það að það sem eftir að víðernum hálendisins eigi einfaldlega verja fyrir virkjanaframkvæmdum. Allt tala annað bara vandræðilegt bergmál úr fortíðinni og endurómur af úreltri stóriðustefni. Og augljóslega hefði þurft að vinna miklu meira í samráði við almenning og náttúruverndarsamtök, frekar en að setja megin þungan á svona pólitíska málamiðlun á milli stjórnarflokkana sem hélt síðan ekki eins og þegar á reyndi. En eins og ég segi, þá eru Píratar hjartanlega sammálaði í markmiði að venda þurri hálendi Íslands. Það þarf einfaldlega að vinda ofan af klúðri þessa kjörtímbils og setja vinnuna í píratalegra ferli í lýræðislegt samtal þar sem verður í alvöru hlustað á sjónarmið þeirra sem standa með náttúruvernd. Píratar virðast styðja þjóðgarða á hálendinu samkvæmt svarinu og þau telja greinilega að verndsvæði sem sé gríðarlega mikilvæg sem er mjög jákvætt. Já, ég tek undir það að hérna, Píratar virðist vilja hálendisþjóðgarð sem er jákvætt og þau virðist verið með á hreinu hverju þeir myndu vilja breyta eins og bæta frumvarpið til dæmis þess koma í veg fyrir að meiri orkunýting verði inn í þjóðgarðinu og svo virðist þau vilja koma þessu á dagskrá og á það að gagnsæðan hátt þannig að þetta er fullnægjandi svar. Samfylkingin hefur alltaf stutt miðhálendisþjóðgarð, en það eru víðerni og óbyggðir Íslands ómetanleg auðlind og lagði til að mynda formaði flokksins fram þingsályktunar tillögu árið 2015 stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu. Þjóðgarðar hafa líka sýnt sig að vera mikið aðdráttarafl fyrir ferðamenn og stuðla velsæld sveitarfélaganna sem liggja að þjóðgörðum og eru mikilvægt púsli því að fræða almenningu náttúruvernd og ábyrga hegðun og umgengni við ómetanleg landsvæði. Stofnun miðhálendisþjóðgarðs væri því veiga við mikið skref í átt til verndunar íslenska náttúru þar sem aðgangur almennings að svæðinu yrði jafnframt tryggður. Stuðningur samfylkingarinnar við miðhálendisþjóðgarð helst líka í hendur við ábyrga landnotkun og heftingu jarð og sandfólks mestu eyðimerkur Evrópu sem eru sandar íslenska hálendisins. Og þjóðgarðurinn er þess að langstærst í Evrópu og unnt að kynna alþjóðavettvangi og markaðssetja sem óraskað víðerni og dýrmætt náttúrusvæði á heimsvísu. Þetta svar gefur það til kynna að samfylkingin hefur góða heildarsýn hvað varðar hálendisþjóðgarð og verðist vilja þetta. Þau verðist setja áherslunar á náttúruvernd, upplifun fólks og fræðslu sem er mjög jákvætt. Þetta eru svona aðal þjóðgarðs sem ég myndi verið að sjá líka. Þið draga einnig fram að stór þjóðgarður geti verið góð fyrirmynd fyrir önnur lönd í heiminum til að gera hér saman. Þannig að þetta er fullnægjum svar. Já, ég bara mjög sammála að finna hérna. Þetta var bara skýrt og vel ígrundað og staðið. Við Vinstri græn við styðjum svo sannarlega við stofnun þjóðgarðs á hálendi Íslands. Og ég lagði frumvarp þess efnis fram á þingi núna á kjörtímabilinu og við munum ekki láta okkar eftir liggja að afla hálendisþjóðgarð stuðnings og reyna ná sem víðtækastri sátt það mikilvæga verkefni. En við getum líka spurt okkur af hverju það mikilvægt og í mínum huga og okkar huga er þetta mikilvægt vegna þess að með þessu getum við tryggt vernd einna stærstu ósnortnu víðerna í Evrópu. Og fyrir mér höfum við ákveðna siðferðislega skyldu til þess að gera það í alþjóðlegu samhengi fyrir okkur sjálf og komandi kynslóðir. Þjóðgarður er líka tæki til þess að koma í veg fyrir frekari virkjanir upp á hálendinu sem að myndu annars skemma óbyggðirnar okkar og eyðileggja víðernin. Og það viljum við í VG ekki. Þetta er líka tækifæri til þess að ráðast í enn frekari verkefni með bændum og öðrum til þess að endurheimta gróður og jarðveg sem að þar hefur tapast. Og svo er þetta náttúrulega að sjálfsögðu mikið tækifæri þegar kemur að því að stýra ferðamönnum þannig að álaga þeirra völdum bitni ekki á náttúrunni og upplifun þeirra geti verið jákvæðari. Og lokum má kannski segja að rúsinan í pylsuendanum er sú, eins og rannsóknir hér á Íslandi hafa sýnt, að þjóðgarðar þeir eru að skila fjárhagslegum verðmætum heim í hérað og á landsvísu. Þetta svar var skýrt og það er stutt af vinnu flokksins við að koma á hálendisþjóðgarði þrátt fyrir að það sé mjög margt í frumvarpi umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð sem ég myndi vilja breyta að
þá er þetta sá flokkur sem hefur lagt mest á sig fyrir hálfstökar þannig að þetta staðið. Já, mér finnst mjög ákvæmt í þessu svari að það skýni gegn að Valki vilji koma þessu á dagskrá aftur og vilji raunverulega klára þessa hugmynd með sem mestri sátt. Það með góða heilt sín, einnig hvað varðar mikilvægi þjóðgarðsins og það siðferðslu skyldur sem við berum gagnvart náttúrunni og komandi kynslóðum. Og já, þetta er spurningin svar. Spurningin er að vísu virkilega gildishlaðin. En svar flokks fólksins er einfaldlega það að við styðjum ekki takmarkanir á ferðafrelsi almennings innanlands til að njóta eigin náttúru. Hálendið er unaðsreitur sem á ekki stofnanavæða í formi þjóðgarðs með tilheyrandi ráðherraræði á kostnað almannaréttar. Flokkur fólksins treystir heimamönnum í nærliggjandi sveitarfélögunum vel til að halda utanum hálendismálin. Það hafa ekki allir efni á utanlandsferðum og því er gríðarlega mikilvægt að almenningur og sérstaklega efna minna fólk hafi greiðan aðgang að þessari endurnærandi paradís sem að hálendið okkar er. Og það án gjaldtöku. Íslendingar hafa notið hennar lengi til dæmis innan vébanda útivistafélaga og almenn gengi vel Við treystum þessu fólki til að njóta hálendisins, virða það áfram og vernda í senn. Hins vegar á að setja mjög strangar kröfur gagnvart þeim sem fara til dæmis með stóra hópa ellendra ferðamanna hálendið, fólks sem þekkir ekki hinna viðkvæmu náttúru og ofur viðkvæman gróðurinn. Flokkur fólksins vill auðvita setja hömlur á beit mjög viðkvæmum svæðum á hálendinu en það kemur alls ekki skýrt fram í einmitt hálendisfrumvarpi Vinstri grænna. Út frá þessu svari finnst mér flokkur fólksins að sem að miskilið þjóðmyndina sem hafa komið fram hvað var hálendisþjóðgarð. Aðal markmið þjóðgarðsins væri þá að veita betri stuðning og fræðslu til fólks sem myndi vilja njóta þessara svæða. Hálendisþjóðgarður myndi ekki takmarka ferðafrelsi almennings heldur tryggja áfram það frelsi sem við höfum til þess að njóta þeirra óspilltra víðirna sem við höfum ennþá til að vernda þann rétt til þess að njóta þeirra áfram. Þannig að þetta svarar ekki fullnægjandi. Já, ég tek undir það að virðist gæta einhvers misskilnings í því hvað þjóðgarður er. Markmið þjóðgarðs er einmitt að finna þennan góða jafnvægispunkt þar sem að hámarksvernd og hámarksaðgengi fara saman. Þannig að þetta svar stenst því miður. Já, við styðjum það svo sannarlega. Sko, við erum átt okkur á því að víðernin, óbyðirnar, roki og vindurinn, það eru gimsteinar framtíðarnar og að sjálfsögðu eigum við að varðveita það eins og við getum. Við erum alls ekki að virkja á þessum stöfum. Og í rauninni erum við búin að virkja nóg. Og þetta verðum við að varðveita og við megum ekki leyfa einhverjum valdablokkum, hvort sem þær eru útlendar eða innlendar, að ná einhverjum ítökum á þessum verðmætum, þessum gimsteinum okkar, gimsteinum framtíðarinnar. Alls ekki. Þannig að þetta þurfum við að venda. Og þetta er framtíðar auðlindin okkar og við megum alls ekki hleypa stór kapitalistum inn í auðlindirnar. Við verðum að fá allar auðlindir til almennings, hvort sem það er á landi eða sjó eða í lofti. Þetta er okkar stefna, við viljum lifa í algjörri sjálfbærni og það er sósíalism. Í svarinu kemur fram að sósíalistar vilja venda hálendið og virða þá góðan skilning á verðmæti þess og hún talar um mikill ástríð hálendið og þau vilja gera það með þjóðgarði, þannig að þetta er staði. Já, mér finnst sósíalistar skilja mikilvæg þess að stofna hálendið þjóðgarð í heildarmyndinni og til lengri tíma heldur bara hvað var þar okkar kynslóð. Þau benda líka á að þeir eru búin að virka nóg og að stilla nóg raforkan og þegar. Það er að hugsa lengra þetta fyrir næstu 50 árin og erum mitt að hugsa lengra en gróði sem á mitt ekki setja í fyrsta seti hérna. Þannig að þetta svar stendur.